Эсир Кубӑна ӗҫлеме кайнӑ е канма кайнӑ тесе манран час-часах ыйтатӑр, туссем, халӗ хуравлӑп. Университетра вӗреннӗ май пире икӗ чӑваша икӗ эрнелӗхе командировкӑна Кубӑна ячӗҫ. Командировкӑн тӗп тӗллевӗ Раҫҫейпе Куба пӗр шухӑшлӑ пулнӑ май, туслӑ пулнӑ май Куба вӑл чухӑн ҫӗршыв, ҫак чухӑн ҫӗршыва ирӗклӗ пулӑшу памашкӑн кунта килсе ҫитрӗмӗр. Ик эрне хушши эпир ирӗклӗ ӗҫ туса ӗҫлесе пулӑшрӑмӑр. Унсӑр пуҫне хамӑр укҫа-тенкӗпе туянса кунта ҫитмен эмелсене илсе килтӗмӗр. Тӗрлӗ халӑхпа кунта калаҫса куртӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн ку Европа бригадинче эпир хутшӑнтӑмӑр. Раҫҫейрен иккӗн пултӑмӑр тата тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗршывсенчен кунта ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсене хамӑр культурӑпа, хамӑр тӑван чӗлхепе, тӑван халӑхпа паллаштарма май пулчӗ. Ҫул ҫӳревӗн спонсорӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫакӑн пек ҫул ҫӳревре пулса курмашкӑн май туса панӑшӑн университета питӗ пысӑк тав. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр, туссем.